Bekkunore juju. Ecche olode 11 tarik March 2026, budbacche din. Thik 10ta 40 minute-o somoyot ei short video bo banangor. Ei short video bo bananar uddesho olode, te mui je ekka ekku bagano ham gorong, amar goror boundary bidire, te siyenor phol mui tomare ekka degebatte jangor. Igun olakke haja gulmurich. Ei haja gulmurichun mabile magen 1.5 kg ugure obak. Ei so. Oto dol. Te ei gulmurichun ekka agedi mui pacchonge. Te ama goror boundary bidire ekko je aam gaj age, se aam gacchot 2 bojor age di hotta ludi tuli donge. Sei ludini annonge mui Guwahatittun. Di hotta ludi, ortat di sara 160 tenga di annonge. Te 2 bojor pore mui ecche phol pangor ei so. Ei, oto dol. Te ei ludigan mui tomare degebatte jangor. Iyen olode gulmurijo ludigan. Manje abada guri ele olon di. Honde iyen edokke dol pan. Ei, iyen ajole pan, dekte pano dokke, iyen olode gulmurijo ludi. Ei, motamoti kg, 1.5 kg ugure gulmuris paide ek sinenot. Ei so, oto dol. Tobe mui je ektal joton gorong. Ei, te jarattun ei gulmurijo ludi lagebar mone hoi, tumi more direct contact guri pariba. Te hamakkai judi polypop gocche sara lagile more order di pariba, bej noi. Mui je Guwahatittun 80 tengar dore hinnong, te ekko sara muiyo thik 80 tengar dore dim, hamakkai judi order golle magen.